Okay, hello everybody. Be welcome. Thank you for coming and joining through your class for today. We are going to begin for today class. Bienvenidos, gracias por conectarse. Vamos a iniciar con lo que sería la clase del día de hoy, ¿verdad? Bueno, vamos a comenzar con el versicle. For this time, we are going to read James 1:19 to 20. James 1:19 to 20. Y sí, ¿verdad? Si se están preguntando, ¿y James es Santiago en inglés? Es correcto, ¿verdad? Si alguien conoce o algún Santiago o se llama así, pues el nombre en inglés es James en realidad. Podríamos confundirnos a veces con los nombres, pero no todos son iguales. Algunos se parecen, otros no, ¿verdad? Eso suele suceder en inglés. Por ejemplo, si decimos Juan, tenemos John, que es el equivalente en inglés. O por ejemplo, tenemos a los José, que en inglés pues vienen siendo Joseph. Son nombres que se parecen, pero hay otros que cambian radicalmente y este es uno de ellos. Es la carta, ¿verdad?, del apóstol Pablo a James y vamos a leerla y vamos a fijarnos en una palabra. De hecho, quiero que la practiquemos el día de hoy porque es una palabra larga en escritura, pero van a ver que en sonido es bien fácil. James 19 20, James 1:19 to 20, nos dice, Now this, my beloved brothers, let every person be quick to hear, slow to speak, slow to anger, for the anger of men does not produce the righteousness of God. Y esa es la palabra a la que le vamos a poner atención en esta semana, righteousness. Bueno, para comenzar, quizás nada más que tengamos la idea de que righteousness en inglés significa justicia o es una de las formas de decir justicia en inglés. Y si usted ahorita se está preguntando o dice, mire, pero yo he escuchado, por ejemplo, de la Justice League. Bueno, es otra forma de decir justicia. Es decir, en inglés hay dos vocablos para la palabra justicia. Es el que se parece al español, que se parece incluso al francés, que vendría siendo pues prácticamente como decir justicia, como justice. Y está el que se encuentra en la Biblia que estamos leyendo, que es la New International Version, que utiliza el término right, que viene de lo correcto o lo derecho y de ahí se desprende righteousness. Pero vamos a verla a la luz de un diccionario para que sea más fácil comprender de dónde viene este vocablo y cómo debemos separarlo en términos de sus sílabas. Vaya, síganme aquí con esto. Recuerdan que ya habíamos estudiado que cuando se combina la I con la G con la H, IGHT prácticamente suena a I. Y decíamos como night o como right. Serían ejemplos de palabras que llegan hasta aquí y siguen ese patrón. Utilizar una A y una I como sonido. Right. Pero en esta palabra se rompe un poquito ese esquema y se toma, digamos, hasta la H y se retoma de la T en adelante. La T, la E, la O y en este caso hasta la S, todo esto no lo vamos a leer literal como está ahí, como una E o U, porque de hecho no es un triptongo, por lo menos para el inglés no lo es. Para el inglés eso se convierte en un sonido ch, ch. Esto que están viendo aquí es como cuando nosotros usamos el sonido de la ch, de la cha o de la ch, es esto que está aquí, miren. Esa primera. Y luego toda esta se convierte prácticamente en una schwa, en una e. Y de manera que aquí vamos a decir righteous, righteous. Si yo se los escribiese de otra manera, les diría, mire, esto es como que digamos right en la primera parte. Y aquí vamos a decir shoes, así, right shoes. Y cuidadito con la última parte.
la última parte nos puede confundir porque vemos una E en medio de consonantes. En el caso, esta es una terminación, de hecho es un sufijo muy común en inglés. Casi siempre que se vuelven nombres, algunas palabras que se usan como verbos, a veces se usan como adjetivos, se convierten o de ellas se desprenden los nombres, se suelen utilizar con esta NES al final. Vamos a ver un montón de palabras que tienen esa estructura. Cuando estamos ante una palabra que tiene esa estructura en inglés, con esa terminación, eso nos está diciendo que esa palabra tiene su origen en un verbo, tiene su origen en un adjetivo o tiene su origen en una palabra diferente a el nombre. Es decir, cuando yo digo right es la derecha, lo derecho, lo correcto. Eso viene siendo right. Pero cuando decimos righteousness, estamos diciendo que esta es la justicia, el nombre, la justicia, the righteousness. Y pueden ver como una palabra que se podría ver muy compleja en términos de las letras que lleva se vuelve tan sencilla porque solo debemos utilizar tres sonidos de vocales y luego consonantes. Righteousness. Ok, quiero que practiquemos con esta palabra antes de iniciar la clase, puesto que es una palabra compleja. Se ve compleja al analizar cómo es su fonética, vemos que no es tan compleja, es fácil de pronunciar, pero hay que saber cómo se debe pronunciar cada cosa. Bueno, voy a escucharlos a ustedes, me indican si pueden participar encendiendo su micrófono, ¿verdad? Aquellos que puedan hacerlo. Y los que no, pues no se preocupen, ¿verdad? Y vamos a dejarlo pendiente. Bien, Adriana Lisbeth me dice si puede decir la palabra de esta semana, righteousness. Righteousness. Ok, righteousness, very good, thank you. Les voy a agregar aquí, si lo dijésemos como en español, tendríamos que decirlo así, miren, righteousness, pero distinguiendo. De hecho, se me olvidó comentarles al principio, en esta palabra aparece dos veces el sonido que estamos estudiando ahorita. Miren, este es el sonido de la I corta y aparece dos veces. Y es de tomarlo en cuenta porque ya vamos a practicar con palabras que tienen ese sonido. Bien, continuamos. Me indica Camila si puede participar. Adelante, Camila, me indica si puede participar con nosotros. No. Bueno, what about you, Declan? Declan, hello. Adelante, Declan, me dice si puede participar. Sí, Ok, digamos righteousness. righteousness. Otra vez, righteousness. Righteousness. Very good, thank you. Good done, Declan, muchas gracias. Quiero ver a Paulo y Liz, ya me dicen que no pueden participar. Ok, thank you. Bueno, vamos a pasar con otra participación. A ver, Dylan, me indica Dylan si puede participar diciendo Sí, righteously. profe. Sí, profe. Ok, Righteousness. ok, very easy. Thank you so much. You done, Dylan. Muchas gracias a Dylan. Eliam, hello, me indica si puede participar, Eliam. Sí, Ok, digamos righteousness. righteousness. Very good, thank you. Bueno, vamos a seguir. Vamos con Belén, adelante, me indica si puede participar. Righteousness. Very good, righteousness, thank you so much. Katie, me indica Katie si puede hacer su participación. Sí, profe. Ok, come on. Righteousness. Righteousness, very good, thank you, good Dawn. Vamos ahora, Samuel Hernández me dice si puede participar. Adelante, Samuel. No. Bueno, vamos a ver. Rebeca, me indica Rebeca si puede participar. Righteousness. Very good. Righteousness. Good dawn.
Vamos a seguir entonces con Ricardo. Hello, Ricardo. Hello, teacher. Hey, come on, righteousness. Righteousness. Very good, thank you. Good. Bien, veamos, vamos a ver. Santiago Murcia dice que tiene, que está, hay mucho ruido en su casa. Santiago Trujillo me indica si puede participar. Adelante. No. Vamos a ver. Ok, vamos a pasar con Enzo. Enzo me indica si puede participar Enzo Santiago. Eh, righteousness. Righteousness, very good. Ok, excelente. Bueno, se me ha quedado alguien. Si alguien más quiere participar, me lo indica y le damos un chancecito, ¿verdad? No. Ok, ya estamos todos. Good. Bueno, entonces esta es la palabra que nos va a acompañar. Y repito, se puede decir en inglés justice, pero siempre vamos a encontrar algunas palabras que en inglés se pueden pronunciar de maneras diferentes y significan lo mismo. Justice y righteousness significan lo mismo, significa justicia. Pero el inglés le suele dar prioridad a aquellas palabras que no vienen del latín. Entonces, cuando decimos justice, eso es más una palabra de origen del latín. Y righteousness no viene de allí, viene de otras raíces, más que todo, casi siempre las raíces, digamos, norgermánicas tienden a preferirse en el habla inglesa a la raíz de, o las palabras, digamos, que vienen de el latín. Ok, bien. Vamos a ir a la clase de hoy. Habíamos quedado pendientes de practicar con este vocabulary. Estamos estudiando el sonido de la I corta o el sonido de I. Y de hecho, en la palabra que acabamos de examinar, righteousness se usa dos veces este sonido. Se usa en la right y en la terminación ness. Nótese cómo la terminación se escribe con una E, pero no se dice righteousness. No es con E, es righteousness, es con I corta, pero debe ser ness, con I corta. Bueno, vamos entonces ahora a practicar. Voy a ir diciendo nuevamente sus nombres, voy a ir en el orden en el que están ahorita en el chat. Los que ya dijeron que no pueden participar, pues ya sé que no pueden hacerlo. Y los que sí, van a ir practicando. What are you going to do for today class? Okay, I need you to speak each of these words from number one to number 30. Ok, vamos a practicar los sonidos de estas dos páginas, tanto desde el número uno hasta el número 30. Eso es lo que vamos a trabajar el día de ahora. Entonces, vamos a practicar con ello. Vamos a decir de la siguiente manera, y yo espero que ustedes lo hagan así. Pónganme atención porque es la forma en la que ustedes deben irlos diciendo. Van a ir leyendo y van a decir, it is in this with it, him, think, will, did, his, kitty, think, give, little, into, kill, steal, live, big, kid, listen, which, miss, enough, minutes, morning, drink, sit, and bit. Tienen que decirlo con esa fluidez, es decir, una tras otra. Todas tienen el mismo sonido prácticamente. Eso es lo que hace que podamos decirlas con más rapidez. Entonces, de esa forma en la que yo les acabo de dar el ejemplo, ustedes van a ir leyendo una a una. Van a irlas diciendo. Ahora, voy a hacer un ejercicio adicional con esto. Y es que si usted llega a decir mal una palabra, y quiero que estén prestos a esto, si usted dice mal una palabra, supóngase dijo mal la número 8, yo voy a poner aquí una X así. No le voy a decir nada, solo voy a poner la X. Cuando termine, voy a comenzar a hacer los comentarios de las palabras que no ha dicho bien. Este ejercicio tiene el siguiente propósito y se los voy a aclarar desde ya.
Si usted se equivoca en una palabra, normalmente viene en nosotros un sentimiento de que me equivoqué. Y ahí es donde usted debe de demostrar su dominio propio respecto de un error. Es decir, si usted, por ejemplo, comete un error y eso lo pone nervioso, va a seguirse equivocando más, más y más. Pero si usted comete un error y logra decir, bueno, me equivoqué, pero voy a hacer mejor las otras, se va a equivocar menos. Entonces, se los digo desde ya, porque casi siempre que hago este tipo de ejercicios, a más de alguno le pasa que se equivoca en una palabra, eso lo pone nervioso y después se sigue equivocando en más palabras. Y posiblemente no se hubiese equivocado en tantas si no se hubiese percatado de su error. Entonces, este ejercicio tiene el propósito no solo de escucharles a ustedes, pronunciar el ejercicio, sino también de que ustedes puedan dominar sus emociones. Es importante que una persona, ¿verdad? A medida se desarrolla, pueda dominar la emoción de equivocarse, de no tener miedo a equivocarme y que eso me haga perder el control de lo que estoy haciendo. Al contrario, debe ser una advertencia que me diga, hey, hello, hey, I missed this, me equivoqué en esto, lo hice mal, I'm wrong, estoy mal en esto, but I'm going to do it in the best way. Pero voy a tratar de hacerlo de la mejor manera. Eh, es como caerse, ¿verdad? Como aquella frase de la película de Batman, ¿verdad? ¿Por qué nos caemos para levantarnos? Entonces, no se vaya a volver a caer. Bien. Ok, comenzamos. Con la primer participante, Adriana Lisbeth. Vamos con todo el vocabulario. It is in it wind if wind treat with view is kitty drink give lead in kill still live will kid listen with miss angel middle morning burning six bit. Ok, thank you, Adriana. Bueno, hay tres observaciones en su caso, Adriana. Si me acompaña, encienda su micrófono y vamos a corregir. En la number 15, usted puede decir esto de dos maneras. Si lo quiere en un inglés como más británico, puede decir little o puede decir little como en inglés británico o americano, como usted lo sienta más fácil. Pero es importante que se escuche la segunda parte. Little, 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 little. Trate de coger Little, los dos. little, Ok, very good. Más a inglés americano. En la 25, en la 25, tenía que comenzar con... La palabra comienza con E y eso es lo que nos suele confundir. Pero recuerden que la palabra English también comienza con E, pero no se pronuncia con E, se pronuncia con una I corta. Entonces, este es igual. Debemos decir enough, enough. Adelante, enough, una vez más. enough, Enough. enough, Ok, good. Y la 26, cuidado con la 26. La 26 tiene dos pronunciaciones. Hay una pronunciación que es la más, que quizás es la que nosotros más escuchamos, que es cuando decimos ninjut para un minuto. Pero aquí estamos usando una pronunciación que es siempre para decir minuto, pero para decir el minuto. ¿Ve? Entonces ahí se usa minute, minute, minute. minute, minutes. Correcto. Las dos suenan ahí, tanto la I como la U. Thank you so much. Gracias a Adriana por su participación. Ok, good. Vamos a continue. Bueno, Camila no pudo participar anteriormente, ¿verdad? Así que la dejo pendiente. Declan, is your time. Adelante, Declan. Mm, It's Ok, un poquito más rápido, Declan. It is in it. is it Diríamos in. Repitamos, Declan. It it is this is with is
this, Ok. Y with, ahora vamos con la 6. it, In, if, think, it, pink, will, will, did, chain, is, is, kitty, kitty, think, think, give, ill, little, little, inch, isto, kill, yell, steal, deal, live, beam, big, big, kid, bill, listen, listen, which, which, miss, miss, enough, knock, minute, Venus, morning, morning, drink, green, sit, six, beat. beef, Beat. Ok, very good. Bueno, Declan. Le recomendaría a Declan practicar un poquito más en su casa para que las pueda decir un poquito más rápidas, ¿verdad? Así la idea es una tras otra, ¿verdad? Pero trate de practicar en casa, vea el video que vamos a mandar despuesito o la lección, digamos, que está en el material para seguir practicando. Thank you so much. Bueno, vamos a continuar. Dylan, ¿me indica si está preparado? sí, Ok, it, adelante. is, in, this, way, if, Jim, did, will, did, him, king, did, can, little, Ok, hágame un favor, Dylan. A alguien se le activó el micrófono y le perdí el audio. Repítame desde la número 15 en adelante, porfa. Desde la... little, Ok. aquí bájame, mi amor. Into, Into. Ok, good. kid, Heel. Very good. still, little, bill, again, listen, where, need, ink, no, Minutes. Tiene que ser la 26. Minutes. minute, morning, pin, Sit sting. y bit. Ok. Bueno, en su caso, Dylan, solo la number 12, la misma indicación, ¿verdad? Como estas palabras tienen dos pronunciaciones, podemos decir kitty, como cuando dicen Hello Kitty, así normalmente, o podemos decir kitty, que sería la otra forma en inglés norteamericano. Entonces, es de escoger una de las dos y esa es la que hay que practicar. Las dos son correctas. Nada más que si yo quiero sonar más American people, digo kitty. Hello Kitty en vez de Hello Kitty. Entonces, es lo único que... Well, thank you. Bueno, muchas gracias, Dylan, for your participation. Gracias, profe. Thanks to you. Okay, very fine. Recoja eso. Well, vamos a seguir entonces con una participación más. Me indica Eliam si está listo para participar. Sí, Ok, let's go. it is in this with if him
think, will, did, is, kitty, think, give, little, into, skill, still, live, big, kid, listen, which, miss, enough, minutes, morning, ring, sit, beat. Ok, very good. Bueno, Elian, solo una, la 19. Usted me la leyó con el otro sonido. Recuerden que esta palabra tiene dos sonidos. Usamos live para decir que las cosas están en vivo, pero cuando es el verbo se usa una i corta y decimos live. Como por ejemplo, si yo quiero decir yo vivo en El Salvador, digo I live in El Salvador, no digo I live. Eso estaría incorrecto, porque live no se utiliza como verbo, sino que se utiliza como por ejemplo, we are in a live class. Estamos en una clase en vivo. Eso significa live, estar en vivo. En cambio, live es el verbo. Entonces, esta debemos leerla así, como está ahí, como live, live. Ok, es la única observación para Eliam. Thank you for your participation. Gracias, Eliam. Gracias. Ok, thanks to you. Let's go for another one. Enzo Santiago, ¿me indica si puede participar? It is in this with if him sing will did his kitty sings give little into kill still live big kid listen which meets in out minute morning bright sit beat. Ok, igual, vea, con la 19. Creo que el problema es que se nos ha acostumbrado a leer eso con el otro sonido. Pero recuerden que el sonido de esta palabra es doble. Usemos, en este caso se nos dice, por eso se nos dice acá, miren, es el verbo. Se nos dice, es el verbo. Entonces vas a decirlo como live. Si Okay. si fuera live, sí es correcta la pronunciación, pero en otro contexto. El contexto de este, por lo menos de ese vocabulario, es que esa palabra suena ahí corta y seguiría el patrón, digamos, de una i corta por ser el verbo. Ok, Okay. vamos a continuar con las participaciones. Thank you. Voy ahora a darle el turno a Belén. Adelante. It is in its with if can till think will it is kitty kitty think kind life into chill still life big kid listen wish miss enjoy minute morning bring see be. Ok, bueno, misma recomendación, ¿verdad? Cuidado con la number 19. La número 19 no la estén pronunciando como live, porque eso me dice a mí que ustedes no se están fijando en esto. Ya van varios que están cometiendo, digamos, esa cuestión de decir live en la nota. O sea, solo ven esto y no ven el fonema. Ahorita no estamos usando el sonido I, estamos usando el sonido I. Entonces, esto debe ser live, live. Y póngale atención, porque este verbo se usa mucho para armar oraciones. Y la oración o la frase más común que se utiliza con esta palabra o con este verbo es I, así, y luego decimos el nombre del país o el nombre del lugar donde yo vivo. ¿Ves? Si quisiéramos decir que vivimos en San Salvador, no decimos I live in San Salvador. Eso está mal, correcto, mal pronunciado, es incorrecto. Debe ser I live in San Salvador. I live. Yo vivo. Porque si no, no está usando el verbo. Estaríamos usando el sonido para el adjetivo.
Y el adjetivo significa que algo está en vivo, que está en tiempo real, como esta clase. Ya que estamos live. Aquí sí estamos live. We are live via Zoom. O quizás ustedes muchos han escuchado la red social y dicen, vamos a transmitir en Facebook Live. Pero eso es porque es Facebook en vivo o una transmisión live. Entonces, cuidadito con eso. O quizás lo han escuchado del cine, cuando dicen un live action, que es cuando salen los personajes que eran muñequitos, los interpretan hoy personas, pero es porque se está usando el adjetivo. Ok, good. Thank you, Belén. Vamos a seguir. Veo que Paolo tiene levantadita la mano. Adelante. Profe, si ya puedo participar, puedo hacer la participación. Ok, adelante. Le escuchamos, Paolo. Come on. It is in this week if I don't will did his it ding gave light into kill still live big kid listen which means enough minute morning bring sit bit. Ok, Pablo, esta de acá, la 25, la vamos a repetir, porque esa no es con E, debe ser con I. Entonces debemos decir enough, enough. Dígalo una vez más. And now Ok, very good, thank you. Bien, voy a hacer una pausa. Thank you, Paolo. Vale, los que no han participado ahorita lo vamos a hacer mañana, porque ya casi se me termina el tiempo y quiero aclarar lo de la número 19, lo de la number 19, porque siento que muchos se equivocaron en esa palabra. Se dejaron ir por lo que está escrito y no por el sonido del fonema. Y quizás si lo vemos directamente analizándolo, cometamos menos ese error. Vaya, ¿de dónde viene lo que yo les estoy explicando? Si yo pongo aquí en un diccionario, recuerden que ese no es un diccionario inglés-español, ese es un diccionario de definiciones, ¿verdad? Es un diccionario inglés-inglés, se le suele decir, solo en inglés. Aquí está la palabra que acabamos de introducir. Voy a cambiar, miren, al IPA. Ahí está. Y miren lo que aparece acá. Es esto. Ese es el sonido que estamos usando ahorita. ¿Por qué? Está usando, miren, como verbo. Y escuchen profe, adelante. Hello. Sí, entonces cuando es traductor de inglés a inglés solamente es como lo que busca el significado de esa palabra, como correcto. cuando uno busca algo en el traductor o en el diccionario para ver qué significa. Sí, es como los diccionarios en español que nos dan la explicación en español. Usualmente decimos un diccionario de definiciones. Entonces, eso es dictionary.com. Es un diccionario de definiciones en inglés. Entonces, aquí nos dice que live, miren, así como está acá, live lived, es un verbo. ¿Sí? Y nos dice, nos da la explicación, miren, todas esas son explicaciones. Dice, to have life es tener vida. Ahí sí se usa el sonido I en esa palabra. To have life and an organism, be alive, be capable of vital functions. Todas aquellas cosas dice que tienen vida. All that thing that live. En este caso tenemos live, que estaríamos usando como vida. Luego dice, to continue to have lived. En este caso, remaining alive. Bueno, todas esas son las aplicaciones, miren, para ese. Pero si vamos avanzando un poco más, ¿verdad? Vamos avanzando un poco más, nos lleva a la otra definición. Miren, esta es la definición 2, por eso tiene ahí ese número en la parte superior, que nos dice que esto es live. Miren, vean cómo venimos de la primera definición que nos decía que era un verbo y que suena a live. Y esta es la segunda definición y esta palabra sí suena como ustedes la dijeron. live, O sea, ustedes la han escuchado de esa manera, pero cuidado porque no se usa igual que la anterior. El sonido es lo que cambia. La palabra se escribe exactamente igual en inglés, pero se pronuncia diferente dependiendo a qué me refiero.
Y aquí nos aclara que cuando se usa el adjetivo, usamos el sonido I. Entonces, ¿a qué se refiere con un adjetivo? Dice being alive, es algo que está con vida. Y nos dan un ejemplo. En esta oración dice, It was the little girl's first time seeing, en ese caso, seeing live formed animal. Aquí sí vamos a usar live. Pero ¿qué dice la oración? Era la primera vez que las pequeñas niñas veían animales vivos. O sea, Profe, están vivos. Es un adjetivo, estar vivo. ¿Sí, Paolo? entonces depende de lo que estemos usando, porque como se escribe igual, vimos que estamos leyendo una oración. Así que dice ahí que las niñas es la primera vez que miran animales grandes, pero se está hablando otra cosa, entonces significa, cuando se pronuncia diferente. Es el verbo. Y fíjense que es bien fácil, o sea, es bien fácil saber cuándo es el verbo y cuándo no. Se los voy a poner así de sencillo. Si la palabra, miren, si esa palabra, si ustedes ven esta palabra y antes, o sea, antes de la palabra aquí está cualquier pronombre, el I, el you, el we, el they, el he, el she o el it. Si está cualquiera de estos antes de la palabra, eso es el verbo. Vea, pero si está después de otras cosas, es el adjetivo. ¿A qué me refiero con después de otras cosas? Vean, por ejemplo, miren, aquí está después de esto, de seeing, que es un verbo en gerundio. En ese, por ejemplo, miren, está después de los animales, ¿verdad? Referirse de un animal, dice, del peso de un animal vivo. Esto, miren, no tiene nada aquí. Pero si nos regresamos a las primeras, ya se va a terminar el tiempo, pero la idea es distinguir. Y el que está aquí no lo deben pronunciar como I, deben pronunciarlo como live. Lo dejo así para los que van a participar mañana. Cuidadito con la number 19. Goodbye, everybody. Thank you. Time is over. Have a good one.